Walau hidup di air dan berenang, burung cut bukan keluarga bebek, melainkan keluarga Rallidae. Ciri khas kut adalah paruh dan pelat dahi berwarna putih terang yang tampak seperti topeng unik. Kut tidak memiliki kaki berselaput seperti bebek, melainkan jari-jari panjang berlobus yang membuatnya lincah di air dan darat. Saat musim kawin, burung cot dikenal teritorial dan berani menyerang burung lain yang lebih besar. Saat lepas landas, cut harus berlari di atas permukaan air beberapa meter sebelum benar-benar terbang. Mereka membangun sarang dari tumbuhan air yang mengapung, namun tetap ditambatkan agar tidak hanyut.